Bonswar e bienveni lor nou podcast Steven Hills. Nou ankor dan Leuro 2021 e nou pe koz bann kar de final. Nou fini koz de kar de final, nou al lor enn trwaziem kar de final ant la Repiblik Tsek e le Denmark. Sa enn match ki pou bien sere, me nou pou sey rant dan analiz sa match la dan enn ti moman. Toudabor, mo ti a kontan remersie zot tou pou zot fidelite, zot swiv nou, nou fer nou bann analiz match. Souvan, mo ena bann invite avek mwa, defwa mo tousel, mo fer sa bann analiz la pou zot, zis pou ed zot konpran kouma match la pou deroule. Apre, se a zot de fer zot swa par rapor a seki mo pe dir. Zot kapav ekout mwa, ouswa zot kapav dir non, mo ena tor, e samem ki li mari serye, li vinn enn ze osi ant zot avek mwa. Nou analiz sa match Repiblik Tsek kont Denmark. Denmark, rapel zot, de premie match, de defet. Si zot anvi gagn tou bann ransegnman, tou bann statistik, zot rant lor sit Steven Hills, stevenhills.bet, e zot gagn tou bann ransegnman. Rapel zot, 1-0 kont Finland, ti ariv Christian Eriksen, lekip la ti inpe abazourdi. Deziem match, siper premie mitan kont la Belzik, me apre, zot pa kapav tini, letan bann la met bann zwer kouma Kevin De Bruyne, kouma Witsel, kouma Eden Hazard. Lerla Belzik gagn match la 2-1. Apre, so match, so trwaziem match, li oblize kalifie, li rins Larisi 4-1. Ok, li kalifie, li al fer so witiem final, 4-0, trankil, bat Peiba. Ok, nou al kote Repiblik Tsek, ki'nn koumanse avek enn viktwar kont Lekos 2-0. Apre, li fer draw 1-1 kont la Kroasi. Apre, li gagn bate 1-0 kont Langleter e li vinn gagn so match witiem final 2-0 kont la Oland. Me rapel zot ki match ti 0-0, la Oland ti bizin pe mene 1-0, sof ki la Oland, Matthijs de Ligt gagn enn karton rouz e sa nivo la, kan enn lekip zwe a 10, li vinn extrememan konplike, parski sa se bann nivo profesionel. 11 kont 10, bien sir ki enn gro lavantaz pou la Repiblik Tsek, ki enn lekip bien solid, ki pou zwe an blok, li pou atann, li pa pou prese. E nou trouv enn lekip Denmark osi ki enn gro blok solid, me enn foutbol boukou plis vertikal, boukou plis al direk lor poto, zot pa pou fer katak-katak, tro boukou pas, ou pou gagn bann pas, boukou plis bann pas an profonder, e ena enn ti zwer ladan apel Damsgaard, bizin fer atansion a ti zwer la, se enn pepit di foutbol, e mo sipoze enn bann gran lekip pou kokin li pou la prosenn sezon. Kouma mo pou finaliz mo pronostik, mo dir ou sa zis apre sa paz pib la. Ou pe soufer avek varis, migrenn, douler partou, pa pe bien dormi ek ou pe strese. Eski ou kone ki fer? Tre souvan lakoz disan pa pe bien sirkile. Alor nou propoz ou nou laparey Zen Footy, mark Ogawa, ki pou donn ou enn masaz terapetik konple an term relaksasion. Pa tarde vinn vizit nou dan Mall Beau Vallon, dan Mall Phoenix, dan One Building, Lari Louis Pasteur, Port-Louis, ou kontakte bann konsiltan Celeb Artemisia Limited. Bann statistik ant sa de lekip la, wit fwa zot inn zwe, laplipar ditan inn fini lor bann match nil. Enn ti lavantaz, Repiblik Tsek inn gagn de fwa kont Denmark, ki inn gagn enn sel viktwar. Dernie fwa zot ti zwe, sete an 2016, enn bi partou, epi zot ti zwe an 2013, 3-0 pou le Denmark. Me sa remont bien lontan, hein. La, nou bizin konsantre nou lor sa match la, form sa de lekip la. Mo panse sa motivasion ki Denmark ena la. Bann la, zot, kouma dir, zot inn, anfin, gras, akoz sa, seki inn ariv zot kamarad la, se enn lafors inkrwayab ki zot inn gagne pou kontign sa tournwa la. Se enn lefori, se enn lepep deryer zot, e zot pou zwe sa ankor enn fwa pou zot kamarad Christian Eriksen ki anvi, e ki pou bouste zot gras a so mantal, mantal lekip, mantal coach e mantal tou enn nasion ki deryer zot lekip. Mo pou al lor enn viktwar Denmark ki fer, be, akoz seki mo explik zot la, e mo panse nivo ki Denmark ete, nivo ki Denmark pe zwe an se moman, mo panse li lezerman pli for ki Repiblik Tsek. Si zot demann mwa enn skor, pou ena gol, parski foutbol la pe pli ale, pe vinn ouver, tou bann lekip pe anvi gagne. Mo pou al lor enn diferans de bi, de gol an faver Denmark dan sa match la. Kapav mo pe tronp mwa, me mo panse Denmark pe al lor demi-final. 2-0, 3-1, me enn diferans de bi ant le Denmark e la Repiblik Tsek. Vwala mo analiz, mo pronostik e mo rezilta. Mintnan, a zot swazir zot pronostik. Mo rapel zot osi, dan tou bann outlet Stephen Hills, zot pou gagn bann lakot ki afise, e kan zot rant dan bann outlet Stephen Hills, pa bliye respekte tou bann zes baryer. Mersi a vou e a tre vit pou nou analiz prosin kar de final, prosin kar de final, biensir, Angle ki pe zwe. Donk, atansion, mo revini.